Another day, another mini vlog. Ay, magtutuk pa lang kaya ngening giniling babi. Yan, marantang migising. Ing kanakung boss, mig-chat ya, mag-gym ya kanu, no kami. Pakanyan yan e. Ay, no, kaya pa man, mangapakaili na ku nyan kaya. Kauli na kanyan, sasingsing ya. O, yan pala, migisa-gisa na ku pala kanyan ken. Piniritu ke pa pala itang patatas. Ay, no, ko ne, anggang yan e, mangabulul ku pa mu rin, pakanyan ku ne. Pinambut neng giniling ya, binili ta ne itang kay red pepper, ampo pa itang patatas. Saka ta ne din yang kay ken seasoning yan. Kaybat sinunud ta ne itang kay tomato sauce, e ta ngan bibili bang kate masyadung maslam. Kung mapansinan yu, ala yang kerosene kekatang giniling, e kasi mamangan carrots. Ampo yaku, e kasi mahilig keng carrots. Kaybat kauli ning kanakung boss, sinyali na kung tidtad ampo pang Yakult. No, kanyaman. O, mangan ta na. O, ay ni pala, na mig-gym ya, lawen yu naman mu kanyan e. Diyos ko, kaseryoso na ne. No ko, pota kanyan kauli na kanyan. Sasingsing ya. No ko, mipakanyan yan e. A few moments later. Exercise ka pa ne? Di ba, istu ko? Lawen yu naman mu ing datang na, feeling na kanyan na neng karagul muscle, no ko, 30 minutes yang mig-gym kanyan, no ko, mipakanyan yan e. Ay, no ko, pati keng pamaglakad na, feel na feel na, feeling na talaga maragul ne muscle, ay, no ko, mipakanyan kanakung boss. What? Ay, no, keng panaun tamu ne, patse hapun na, mumura na, kaybat na pang kasikan ing angin. Pero patse abak, sobra kapali, no ko, mipakanyan, climate change talaga. O, ining kanakung boss. Ne mung kaseryosong mangiling kamuti kanyan ken, gawa yang fries, no ko, lawen yu naman, o, feel na feel na talaga, no ko, mipakanyan yan e. O, nang mekapaglutu ne, yang binye na ne kanaku, dininan neng cheese powder. Balamu kaya naman french fries. Pero kamuti fries ya kanyan ne, no ko, kanyaman ne. O, simple mu, pero manyaman na milabas ing patingapun. O, yan, kabang manabe kami, ipatutud ya ing kanakung boss. O, anggang keni na pu, salamat keng pamanalbe. God bless.